Ech begréissen iech dann eng lescht Kéier zu Captain Toad Treasure Tracker jo haut. Dir gesitt d'Bonusbuch, mir hate vill erëm gepackt an och an den aner Bicher hu mer genuch geschafft an haut steet eben den Level um Programm, dee wahrscheinlech eis zum Ronderëmsalze bréngt. Dofir et ass elo mol eng Kéier erëm Live Commentating hei. Kommentati hat ech och scho bal gesot, hat mer och schon eng aner Plaz. Also dir gesitt, mir hu genuch geschafft hei an elo, Ladies and Gentlemen, dat hei ass den op d'Sich op op zu dem nächste Schatz, Kapitän, an dir gesitt dann d'zäitlose Mumienschanz. Ech gi soen, mir ginn direkt erakucken, wat dat fir en coolen Level ass. Voilà, dat do kenne mer jo, déi Mumitators, ne? Mhm. Voilà, mer kucke mol. Schau mol, wéi dat do verleeft. Dat leeft scho net gutt. Ja, dat leeft ganz schlecht. Bye. Also, kurz Erklärung, mir musse lo kucken fir oh, dat do leeft anscheinend fir 50 äh, Welten ze packen, also 50 Welten, dat ass och gutt gelëtzebuergt. Fir 50 ähm, zu Etagen ze packen. Ob mer packen ass eng aner Fro. Gesäit awer net sou schlecht aus. Iergendwéi ass d'Sami séier ewech, kann dat sinn? Voilà, e bëssen nach hin an hier kucken. Ah, mir ginn hei e bëssen nach kucken. Trololololololo. Da kommen wir nämlich hin, da gehen wir erëm zréck. Voilà. Dat ass, ech konzentréiere mech bis fir awer esou Mindestzil vun ëm déi 25 vläit ze packen. Dat wär jo scho schéin a vum Erliefnes. Voilà, hei lafe mer schif. Naja, mir mussen déi Mumie e bëssen do beschäftegen haut. An et sinn net nëmmen d'Mumien. A wou zum Däiwel geet dat lo hei? Okay, do geet do ran. Sou, do ware mer e puer Mënze sichen. Well mir mussen nach eng Mënz-Challenge packen. Ech weess elo net, ob mer déi haut hikréien. Okay, gesäit jo mol net sou schlecht aus. 5000 Mënze musse mer sammelen iwwregens. Also de Level gëtt komplett ranzeg. Sou. Wéi si mer da elo hei ukomm? Also dat och och de Witz beim Ganzen, wa mol eng Kéier Game Over ginn. Dat hunn ech eng Kéier mol nogekuckt gehat. Dann ass d'Reiefolg wéi dat Ganzt kënnt esou eppes vu random. Ech muss do awer nach e puer Mënze sammelen, si scho mol. Voilà, mir si bei 500. Puh, dat war Chance, datt mer do virukomm sinn. Voilà. An der fënnefter Kabinn. Allez, mir si bëssen hei am... Oh, oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott. Mëss du de Geck mat mir? Mëss du de fucking Geck mat mir? Schoss mëll. Nintendo, wisou? Mir sinn och schoss mëll an deem Sënn an déi Richtung do goen, mee bon. Mir kucken eis déi Saach bëssen hei un. Also mir hunn do déck Kontrenten hei krut. Oh Gott, ja, dat war jo selbst sou kloer. Mä jo, da kënnt dee Level, wou ech hin muss hin. Lol, okay, dat trëfft, de Kamek trëfft den Oberroder, okay, oh Gott. Muss dat do wierklech sinn, Nintendo? Muss dat dote sinn? Wou geet hin? Dohinner, okay. Do geet net hin, Scheisse. Wisou maan se e Spill wat sou gutt ass an se verschäissen dat sou? Dat ass jo onméiglech dat do. Voilà, komm an hei. An do ass d'Zil, okay. Mir si bei 7 ukomm. Ech meng mat de Picklabel kënne mer ee bësse sacken. Yes, kënne mer. Gucken op hei sammelen e puer Mënzercher. Oh Gott, dat do war knapp. Soll mol eng Linn vläit erëm halen, ne? Voilà, dat do war gutt. Soulaang mer net do nach getraff ginn, hu mer jo scho e bëssen eppes erreecht haut. Voilà, merci, dat hunn ech gebraucht. Oh Gott, dat do war wierklech jo bal eng Morddrohung hei vun deem Maulef. Ech kommentéiere soss elo näischt, well ech mech bëssen hei wëll awer gutt schloen. Dat gesäit jo awer net sou schlecht aus. Bon, ech ginn direkt hei virun. Sou, mhm. Do kënnt nach e Schroom direkt. Dat ass elo e bësse Verarschung, ne? Bon, et sinn, sinn halt, sinn halt 10 Mënzen, déi huele mer gären, ne? Ah, fuck, dat muss hätt vläit misse viru goen, ne? Bon, mir, mir nerve e bëssen den ronderëm. Ech weess och net, wéivill Versich ech haut maache wäert. mee et gesäit net sou schlecht aus am Moment. Ech hu mam Mindestzil sou ëm déi 20, 25 gerechent. An fir 5000 Mënzen, oh Gott. Voilà, hei nach e bësse Mënzen am Farmen, ne? Voilà. Jo. Wann ee lo weess, et huet een der 10 gepackt an et kommen nach 40 no. Oh my goodness, soll ech nëmmen. Voilà. Oh Gott, oh Gott, Nintendo, ech fänken un. Oh, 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 oh. Wisou? Wisou deet dir mir dee Schäiss un? Maacht dir de fucking Geck mat mir? Dat heescht elo... Ah, Mann. Wann ech enges Daags mat Youtube ophalen an net méi Nintendo bréngen an just nach WoW oder soss Saachen, kuckt deen hei Video an dir wësst wisou. Oh Gott, dat do ass eng Sackgasse. Dat ass sou eng fucking Sack... Oh, gutt dat deen net do an dat Lach erakënnt, well dat 4, 5 Goombas huet. Sou, a wee kommt elo hei laanscht? Guer net, dach, mir maachen einfach YOLO-like. Oh, do sinn e puer Mënzen. Mee ech ech hunn een. Ah dach, do ass nach deen zweeten, deen huet e bëssen Retard gehat. CFL Retard gehat, oder wéi heißt do? Sou, déi do Mënze loosse ech mol lénks leien a mir gi virun. Okay. Also, wisou dat do als lescht Level gemaach gëtt, wahrscheinlech fir d'Leit just schäissen ze doen, well Nintendo sou gutt do dran ass. Dat ass och gutt, mir ginn, mir ginn erëm an déi Këscht do. Mäi Gott. Oh mäi Gott. Bon, de Rescht interesséiert mech elo mol net, ech ginn einfach mol virun. Shit. Ah, fort hei. Muss. Oh Gott. Ist komplett an den Kopf geschoss, dat doten. Oh, alle kommen noch nach Boost. Villmools Merci, Spill. Ja, das ist okay. Oh Gott. Oh Gott. Ja, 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 ja. Komm, wir gehen noch durch noch. Komm. Ja, okay, ass gutt. 16 dann. Hm. Gepackt. Ja, hei si mer och eng Sackgasse. Do huet scheiss ausgesinn, well dee Bu do gebackt huet. Bon, mir ginn do, do ass d'Loch. D'Sortie, besser gesot. Do hu mer nach e puer Mënzen. Mir si bei 2000, feelen der nach 3000, ne? Hm, hm. Oh Gott. Mir ginn einfach virun, mir maachen esou, wéi wa mer näischt gesinn hätten. Ach du heilige Scheiße, do kanns keng zielen. Scheißegal op Verloschter, Nintendo deet mer leed. Oh mäi Gott, mir hunn 20 gepackt. Domat am Mindestziel, mir sinn um gudde Wee. Voilà, mir ginn nach Porrette erëm hei erauszéien, well mer ze lues sinn. Mee et gëtt net vill nokommentiert, well holy, also ronderëm gelallt, well dat hei ass serious, dat ass E-Sport, meng Kanner. Also FIFA-Spiller, kuckt iech dat hei un an da sot der ni méi eppes, well dat ass de gréissten E-Sport am Land, deen der jee gesinn hutt. Dat ass eng Gaming-Revolutioun, meng léif Kanner. Mir hunn elo 20 Passagë gepackt, mir hunn 2351 Mënzen a lo gëtt et Asaz. Lo gëtt et Asaz, jo. Ja, ok, merci, datt du schonn ass. Deen hu mer scho direkt gebraucht. War net gutt, ech weess. Jo, 3 Mumien, 't ass gutt, Spill, veraarsch en aneren. Oh mäi Gott. Ja, ech wollt zwar net doran, ech wollt e bësse virkucke ginn, mee bon, Tourist däerfen och haut am Land net méi sinn. Ja, lo komme rem déi Levels, wou ech dann all Schroom kréien, deen ech brauch, oder wéi? Ah, Mann, ech hunn e Feeler gemaach, do konnt ech jo guer net méi virun. Oh, oder vläit dach, mer gi rem zrëck. Oh, Mamma, ech wëll dat do net maachen. Mamma mia, giff d'Luigi lo soen. Ah, do war och keng Plaz. Dat do ass schlecht, dat ass ganz schlecht. Dat ass mega schlecht. Nondi, kass nochmal. Äh, Ech hunn dat Spill ëmmer sou gelueft, dee ganze Projet laang. Wësst der wat hei kënnt als nächst? Do komme just fucking Credits oder sou anscheinend, huet den Eric mer erzielt. Bon, mir hunn elo 10 Minutten, ech maachen et elo nach eng Kéier, vläit packen ech jo erëm an déi 20 ze kommen, mä wisou? Ja. Ech ginn herno erëm Mario Kart spillen. Mech mat Blue Shells erof, selwer erof targeten. A soss Saache maachen, déi kee Sënn maachen. Mee dat hei ass Selbstmord. Sorry, et ass einfach sou. Et ass fucking Selbstmord, Nintendo. Aus engem gudde Spill maacht der de gréisste Ranz. Dat ass wéi wanns de WoW giffs de just nach mat Just Dance vergläichen oder sou. Keng Ahnung, ech weess net wéi ech soll vergläichen. Dat ass lame. Dat ass komplette Bullshit dat hei. Dann hues de 3 Mumien déi der nolafen, dann hues de nach Boos an hues nach déi blöd Wrestling Dénger. Dat hei ass gemütlech, dat kanns de wierklech 10 Levels maachen dann ass et gutt, mee awer de Rescht do, oh Gott. Dat Schlëmmst ass, oh ja, mir rennen mat Poul riicht do dran. Schlëmmst ass, sou Leit wéi den Eric, déi sinn nach esou liewensmidd an hunn déi Livestream doraus gemaach, gell. Ech maache elo e Part vun 20 Minutten, ech kucken d'ganz Zäit do, wéi déi 20 Minutten endlech ëm, wéi de Schäiss net méi viru maachen. Na, mir ginn déi Mönzen am nach sicher. Do wären nach vill Mönze gewiescht, mee nee, mir loossen dat awer sinn. Mee lo ass de Problem, lo, do mierkt der lo, lo kommen keng Shrooms méi an ech bräicht einfach Shroom, ne? Dat ass fir ze katzen. Dat ass esou e random Schäiss. Kanns kengem zielen. Jo, mir maachen och nach net e grousse Feeler, mir ginn nach eng grouss Deviatioun hei huelen. Wou mer einfach elo eng Zort Dynamie hunn. Gutt, datt et Toadette net dran ass. Ech géif Toadette sou eppes heivu beleidegen, du Punkt, Punkt, Punkt. Wëss Bescheed. Den Toad maache mer net erof. Toad ass e coole Jong. Deen huet se zwar och net méi all, wann s de et hei gesäis, mee bon, dee wäert sech och denken, Nintendo, wisou forcéiert Dir mech, dee Schäiss hei duerchzespillen, gell? Also let's play soe mer 90 Prozent mat gepackt. Oh Gott. Okay, eege mer eis drop Kanner. Awer 100 Prozent vergiess et. Well du misst all déi Toads, äh, Pixel Toads fannen, du misst ähm, du misst alles ähm, am Speedrun fannen. Dat war e grousse Feeler. War ganz grousse Feeler. Fuck. Ech wëll net, ech wëll virun, ech wëll net stierwen. Kritt e Schroom? Do ass e Schroom, merci. Ja, mir hunn e Schroom. Mir sinn den Toad, mir sinn de Pilz. Pilz for the win, Let's Play, ne? Gott. Ech mengen dat ass deen depressivste Video deen ech je op mengem Youtube Channel gemaach hunn, gell? Da gëtt es nach sou Leit wéi den Daniel, déi hunn dat gepackt, mee haten keng 5000 Mënzen. Dat ass nach méi sauer, gell? Dat ass ultra heavy. Da hätt ech mech erschoss. Oh Gott, da war eng Mauer. Hallo Mauer, wéi geet et dir? Hues du se nach all hei an deem Spill opzetauchen? Okay, du knobs mal einfach dohinner, wieso net? Bon, mir si erëm liewens, mir ginn nach do Mënze sammelen. Das si vill Mënzen, dat gefält mer. Jessie, komm mal do erëm riwwer, dat war guer net gutt. Oh shit, halt dat do war erëm pixelaresch. Scheiß op déi 3 Mënzen do, déi brauch kee Mënsch. Gi mer nach eng Kéier dohinner, wëll et sou schéin ass. Wat hues du elo ofgeschoss? Hä? Hat sech just géigesäiteg do ëm d'Mocke. D'Maulëffe sinn och cool. Sou eng Maulëff Make a Wish asbl an also zocke mam Maulëff. Ech wär dofir Spendenopruff. Let's Play maache mer dat? Ah, ech menge schonn. Just, wéi geet dat elo heihinner? Ah, déi, ne. Ah, ech hunn eng Kéier net opgepasst. Mäi Gott, fucking Troll-Game. Ah, do kënnt scho rëm sou eng Kugel. Oh mäi Gott, geet hei viru, merci. Oh Mann, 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 Mann. So, hei ass eng Sackgass, dat war jo och erëm ganz cool. Dat Spill huet sou vill Spaass gemaach. Rëm eng Sackgasse, merci Spill. Ech gesinn, komm, ech stierwe lo wéinst engem Maulef geschwëtz, also do iergend eppes schonns feiert mech, ne. Also mir sinn am Stand Mënzen ze sammelen, do si mer eis jo awer eens. Mir si vläicht net am Stand. Dat ass einfach sou Drock, du hues 3 Drockzenarien, du muss dech op 3 Saache konzentréieren, merci Spill. Ech weess net wat ech soll soen, ech wollt elo haut nach d'Spill eng Kéier luewen, mee ech kann et net wann ech dat hei spillen. Fir ze katzen. Ech wollt schon net do viru maachen. Voilà, do kommen och nach zwee heineen erëm. Ja, elo mat déi fucking Situatioun. Well d'Spill mengt, nö, mir mussen nach eng Kéier d'Leit demotivéieren, fir eis Konsolen ze kafen. Hues de all Mënsch, deen eng Switch keeft, häss dat do op der Switch erausbruecht, d'Switch wär op Amazon op, ja, vergiess et, dat do war Blödsinn. De wär direkt erëm verkaf ginn op Ebay, al. Fir 10 Cent häss de Schäiss kënne verkafen. Da geet dat hei net virun. Wisou? Meng léif Abonnenten, ech giff soen, dat war et da fir dëse Projet. Ech haassen d'Spill. Meng Wii U maachen ech just am Gaming Café un. D'Spill war cool, bis op deen do Level. Ech verstinn den Eric komplett, dat säi kee Bock huet dat do fäerdeg ze maachen. All Respekt dass de iwwerhaapt e Let's Play och viru gemaach hues nach. Du hues souguer nach e Livestream domat gemaach. Den Cyan wäert dat do am Schlof packe wahrscheinlech, wéi ech hie kennen. Mee jo, da bleift eben sou 90 bis 95 Prozent mol gepackt. Dat si Säiten déi do brauch keng Sau, well dat do ass einfach den Doud. Wann een et um Gaming Café wëll maachen, e kann et roueg eng Kéier maachen, mee ech maan dee Schäiss do nemmi. De Projet Captain Toad Treasure Track ass domadder fäerdeg. Nächste Projet op der Wii U gëtt et wéi gesot nemmi. Ab elo heescht alles Nintendo Switch an ech wäert och geschwënn Super Bomberman A da bréngen, e ganz klenge Let's Play. Mee jo, ech hoffen ech war net zevill salzeg, mee dir hutt mäi Saltel héieren de ganzen Zäit. Féck dat fucking houert Spill. Sou. Bis d'nächst Kéier bei engem aner Projet. Merci dat der dobäi waart 24 Plaz. Ech hunn d'Leit net gepackt. Bis dann. Ciao ciao.